Assalamualaikum, kembali lagi di channel aku Bun Bun Astri. Gimana kabarnya teman-temanku semua? Semoga dalam keadaan baik-baik saja ya. Di video kali ini aku mau masak bikin balado terong. Bumbunya biasa ya teman-teman, cabai, cabai rawitnya tak kasih dikit aja. Dimarahin guys, biasanya kalau kayak gitu karena Bun lagi ngonten lagi skripsi biasanya. Nah, ini motongin bawang buat goreng mendoan. Untuk terongnya mau digoreng dulu. Ini untuk bumbunya mau tak blender aja biar nggak usah ngulek-ngulek. Ditambah air dikit. Ini untuk mendoan Banyumas. Hariku dapat segini, 5 gini, 5 biji kayak gini, isinya 2, jadi 10.
tambah gula pasir, garam, penyedap. Sebelahnya buat goreng tempe mendoan. Promotion. Balado terong sama mendoannya udah mateng. Ayo, Mam. Sambil piring. Mau bahan ini? Nah ini nggak dimakan. Bentar. Ini tambah kuih. Ya. Dah. Mendoan. Akhirnya makan sama suami. Biasanya ada yang komen masak sendiri dimakan sendiri. Kalau dia nggak enak. Menurutku kurang pedas. Nggak pedas enak. Hah? Iya enak. Menurutku kurang pedas. Nggak menurutmu? Aku nggak enak. Wah. Iya, kakak enak. Kalau punya enak. Ada masak nasi ya? Bagus ini kan nasi. Bubur kan nasi. Alhamdulillah. Ntar dicari kakak tuh bubur. Enggak. Lah. So is. Itu lo minummu? Minum tuh yang ini. Ini karena habis makan itu loh. Telur puyuh. Gelasnya habis.
Akhirnya nyampe di sini ya videonya ya teman-teman. Ini aku mau lanjut makan. Terima kasih yang sudah menonton videoku. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Emang enggak?